Ya, mari sipebula ukurta, maka sibenaken kebaktianta enda ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe, Dibata Tuhan kami, si mada kegeluhen kami, si tandai kami Kam Tuhan, arah AnakNdu Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, sebab enggo berekenNdu kesehatan ras kejuah-juahen man kami, i bas kami mentasi wari si enggo lepas, janah enggo taruhkenNdu kami Tuhan ku rumah pertotonNdu enda dem mejuah-juah. I ja ate kami Tuhan lako ngelakoken kebaktin bagi semalna kami i bas wariNdu si badia enda lako ersembah man baNdu Bapa. Hadir Kam Tuhan ku tengah-tengah kami Bapa, kuasaiNdu pusuh perdiaten kami Bapa, maka kami Tuhan atan janah banci kami Tuhan lako ersembah man baNdu. Bage pe Tuhan, kuasaiNdu gereja kami enda, pedauhndu kuasa kegelapan, kuasa setan iblis si atena mengganggu kebaktin kami enda. Bujur Bapa, bage pe Tuhan, kekelengen kami si enggo ersikap lako ngelai Kam, emkap pertua kami liturgis, bage pe pendeta kami si lako nehken kataNdu man kami. Perlengkapi ia alu KesahNdu si Badia, maka banci Tuhan tangkas iturikenna kerna kebenaran kataNdu kempak kami perpulungenNdu. Bujur Bapa, i babo si pindon kami, sasapken dosa kesalahen kami, maka kami metunggung ngikuti kebaktin enda. Iendesken kami Tuhan, pertoton ras kebaktin kami enda ku bas tanNdu, reh kami erkelengken AnakNdu Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina, i bas kegeluhenta melala perbeben si jadi. Perbeben e megati igejapken tempa lebih kasa kengasupen manusia. I bas manusia ndarami ingan guna nuriken perbebenna si iarapkenna jadi penampat man bana. Janah lit ka deba si lanai ietehna kuja ingan nuriken perbebenna e. I bas Minggu Invocavit enda, iajuk kita guna ngelebuh Dibata i bas kepiceten ukur ras perbeben geluhta, sebab Ia erpadan ngaloi kalak si erlebuh man baNa. Perpulungen, tedis kita kerina. Tupung kita tedis, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, 1 keri ras 2, ipandu pendeta. I bas gelar Dibata Bapa si ndengkehken pingko-pingko manusia, i bas gelar Jesus Kristus si jadi ingan manusia nuri-nuri, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari manusia erlebuh man Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. I je erlebuh me kam kempak Aku. Reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Erpalasken Jeremia 29 ayat 12. Mari sialoi kata enda, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 364, enda kari siendeken sada ras peduaken ibabai pemusik ras song leaderta. Mari sipepayo liturginta, seh kita ku bas bagin si pelimaken, enda kari i bas responsoria. Dibata kap si Mada Kuasa, sekawal manusia. Ia kap Tuhan si meganjangna. Terpujilah Kam, Tuhan, si mereken ketenengen ras petetap ukur. Dibata kap ingan manusia erlebuh. Terpuji Kam, Tuhan, ingan kami erlebuh tupung kami i bas kepiceten ukur. Dibata ngaloi manusia si erlebuh man baNa. Terpuji Kam, Tuhan, si mulahi kami i bas kiniseran nari. Nginget kerna perbahanen Tuhan si mbelin, sipuji dage Ia, ngerende kita arah Kitab Ende-endenta, nomor 403, enda kari siendeken sada ras peduaken ibabai pemusik ras song leaderta. Tuhan, penempatku. Pengakun kerna kinikoten manusia. Megati perbeben geluh erbanca manusia kote i bas kegeluhenna. Turah pe erbage-bage kebiaren ras kearun ate, piah lanai ieteh tumburen. I bas beratna baban geluhna idarami manusia me ingan nuriken kepiceten ukurna. O Tuhan, mekuah min atendu kami, sampatilah kami. I bas ngelakoken si mehuli e pe megati lit kalak si rukur ilat, erpekat janah erbahan siding kempak kalak si nehken kebenaren. O Tuhan, sampatilah kami. I bas paksa teneng marilah sisehken pingko-pingkota man Dibata, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, mari tole sisehken pemindonta arah Kitab Ende-endenta nomor 412, enda kari siendeken sada ras sipeduaken ibabai pemusik ras song leaderta. Mari asa erbancina perpulungen ras kita kerina tedis. Padan Dibata kerna pergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta si erlebuh man Dibata. Kalak si engkelengi Aku, Kukelengi kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia, dingen si mpemuliakenca. Masmur 91 ayat 14 seh 15. Mari sipuji Dibata si enggo mpegegehi kita, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 86, enda kari siendeken sada ras sipeduaken, ibabai pemusik ras song leaderta. Tuhan Yesus. kerina, gundari bengket kita ku bas pengogeen Kata Dibata bagin si pemena. Ibuat kami jenda nari i bas Masmur 22 ayat 1 seh 12. Masmur 22 ayat 1 seh 12. Mari ras-ras kita ngogekenca, kami jenari erban sorana. Masmur 22 ayat 1 seh 12, bagenda katana. Pertoton sanga i bas kiniseran dingen ende-enden pujin. Masmur Daud. Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingkenNdu? Ser ko aku mindo penampatNdu, tapi lalap Kam la reh. O Dibatangku, kulebuh Kam tupung siang denga, tapi Kam sinik saja. Erlebuh aku sanga berngi, ukurku lalap la teneng. Tapi Kam Raja si Badia, man baNdu Israel ngendeken ende-enden. Nini-nini kami ernalem man baNdu, perbahan ernalem ia man baNdu, ia ikeliniNdu. Erlebuh ia man baNdu, maka ia ipulahi. Ernalem ia man baNdu, janah la ia juru. Aku labo manusia, tapi bernga, si igombangi dingen iuru-uru kalak. Kerina si ngidah aku megombang, ercidur dingen ngupir ia. Nina Tuhan, Kam kap penalemenndu, engkai maka la ia reh engkelini? Adi ngena ate Tuhan bandu, engkai maka la ia reh nampati? Kam pe pedarat aku i bas nandengku nari, ijagaindu aku tupung kitik-kitikku, gelah aku terkawal. Mena kin tubuh geluhku lit i bas tanNdu, mulai kin i bas bertin nandengku, Kam kap Dibatangku. Enggo ndeher kiniseran, ola min Kam tetap ndauh, o Tuhan, sebab adi la Kam, ise kin nampati aku? Terjeng jenda kerna ogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si teptep wari. Hosiana. Perpulungen si ikelengi Tuhan, ope denga sialoken kebenaran Kata Dibata, mari sipegelut ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan, meriah dingen malem kal ate kami. I bas jam erpagi-pagi enda, enggo ka iatankenNdu kami, i bas kami mentasi wari si rembih nai, bage pe enggo itaruhken Tuhan kami ku tengah-tengah rumahNdu si badia enda. Enggo ipenangkih kami puji-pujin tanda keriahen ukur kami, rikut tanda kehamaten kami man baNdu. Guna ngkuhi kemalemen ate kami, kentisik ate kami ndengkehken sada bagin kebenaran firman Tuhan, enda pe Bapa mindo kami kepentaren si reh i bas Kam nari, si ngkuasai kami kerina anakNdu, segelahna ngasup kami ngertiken kai sura-sura Tuhan nandangi kegeluhen kami. Ialoken kami kataNdu, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si jadi bahan khotbah man banta i bas wari Minggu enda ibuat erpalasken Injil Lukas 17 ayat 11 seh 19. Injil Lukas 17 ayat 11 seh 19. Iogeken kami man banta kerina arah lebe enda nari, radu ras kita mperdiateken Pustaka Si Badianta. Lukas 17 ayat 11 seh 19, bagenda katana. Ipepalem Jesus 10 kalak si gadamen. I bas perdalanen Jesus ku Jerusalem, mentas Ia arah perbatasen Samaria ras Galilea. Asum bengket Ia ku bas sada kuta, reh 10 kalak gadamen njumpai Ia. Si 10 kalak enda tedis i dauh-dauh nari, janah alu megang sora erlebuh ia nina, O Jesus, o Tuhan, mekuah min atendu kami." Kenca idah Jesus kalak e nina, "To lawes, cidahken badanndu man imam." I tengah dalan enggo malem pinakit kalak enda ndai. Kenca i bas si 10 kalak e, sekalak i bas si 10 kalak e, kenca idahna maka enggo mejelis kulana mulihken ia, ipujina Dibata alu sora megang. Erjimpuh ia i lebe-lebe Jesus, janah ikatakenna bujur. Kalak si mulihken enda me kalak Samaria. E maka nina Jesus, "Ma 10 kalak kin si malem ndai? I ja siwah kalak nari? Engkai maka kalak si lain bangsa enda ngenca mulihken ngataken bujur man Dibata?" Jenari nina Jesus man bana, "Kekeken to mulihken, kinitekenndu enggo erbahanca kam malem." Terjang jenda pengogenta. Tema si seh man banta i bas wari Minggu enda, erlebuh man Jesus mindo penampat. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Ya, jadi perpulungen si kelengi Tuhan, rikutken bahan khotbah man banta i bas wari Minggu enda, ngerana kerna turi-turin Jesus mentasi perbatasen Samaria ras Galilea, i ja Jesus njumpai 10 kalak si gadamen, ntah pe si pinakit kusta. Adi kita ngerana kerna pinakit gadamen enda, tentu banci kataken sekalak si melket, sekalak si najis, ntah pe kesialen si jadi man bana. Rikutken paksa si ndai pe, bage me pandangen jelma si nterem nandangi kalak si kena gadamen e. Jadi, setiap orang si kena gadamen ntah pe kusta enda, ia iasingken arah jelma si nterem. Iasingken arah jelma si nterem. Jadi bicara mentas pe atena bas keteremen e harus ia ngata lebe, gelahna miser jelma, gelah ula tertular arah sakit pinakit enda ndai. E maka arah si enda tentu wari enda erlajar kita kerna dua bagin, rikutken ndai temanta erlebuh man Jesus mindo penampat. I bas kita mindo penampat enda erlajar kita kerna dua hal, si pemena kerna kai si enggo sialoken, e maka si peduaken kerna kai si akan datang, ntah pe kerna wari si reh enda. E maka sinen lebe adi si ayat 12 ndai nina, asum bengket ia ku bas sada kuta reh 10 kalak gadamen njumpai ia, si 10 kalak enda tedis i dauh-dauh nari nina. Ertina enggo banci sigambarken, sibayangken, sekalak si gadamen enda, seorang ntah pe piga 10 kalak enda orang yang diasingkan memang, ditolak i bas sosial erkiteken sakit pinakit enda ndai. E maka ayat 13 menarik akap kami jenda, janah alu megang sora erlebuh ia nina, "O Jesus, o Tuhan, mekuah min atendu kami." Nah, jadi arah si enda kekelengen Tuhan, banci siidah uga 10 kalak si gadamen ndai alu megang sora erlebuh ia nina. Mindo ia penampat man Tuhan arah kedauhen nari. Tentu adi sibayangken e, mungkin jaraknya yang cukup jauh nge, me bage, ndauh jarakna, seh maka harus ia alu megang sora ngelebuh Tuhan nina. Berarti i bas sada posisi banci sibayangken kegeluhenta pe, mungkin kita pernah merasa dalam situasi yang tertolak. Situasi yang mungkin kita merasa diasingkan oleh orang lain. La siakap pas jumpa ras kalak si deban. La kita nyaman jumpa ras keteremen karena kita merasa, "Ih, ntah lit nge salahku, ih, ntah uga nge, uga nge," ateta. Nah, arah si enda, tangkas kal ndai je ayat 14 nina, kenca idah Jesus kalak e nina, "To lawes, cidahken badanndu man imam." Arah kata enda ngatakenca maka situasi secara fisik 10 kalak si gadamen ndai situhuna lenga bo malem daging kulana. Lenga bo malem. Hanya saja bas paksa si e, imam e menjadi tolak ukur. Tolak ukur sekalak si enggo malem i bas pinakit gadamen enda nari atau lenga. Enggo banci ia berbaur ras jelma si nterem ntah lenga. E maka nina Jesus ndai je, "To lawes cidahken badanndu man imam," nina. Jadi, amin pe lenga sehat ia secara daging kula, secara fisik, secara sakit pinakit, tapi e si mbabaisa 10 kalak gadamen ndai guna ndahi imam. Ngatakenca maka, "Bagenda kondisi daging kula kami paksa enda, bagem kira-kira." E maka menarik kenca si e, i tengah dalan enggo malem pinakit kalak enda ndai. Dagam, berarti arah si enda si perlu jadi persinget man banta, i bas kerina dampar kegeluhenta, subuk bagi ning kami ndai, ketika kita merasa ditolak oleh jelma si nterem, ketika kita lit pergumulen bas kita, lit tantangen si jadi i tengah-tengah kegeluhenta, i tengah-tengah jabuta ras sekelewetta pe, ngatakenca maka butuh iman yang besar. Butuh iman yang besar. 10 kalak si gadamen ndai, kenca enggo malem nge oratna maka ia banci njumpai imam. Ngatakenca enggo sehat aku, enggo banci aku bagi jelma si nterem jumpa. Tapi nina Jesus ndai, labo denga kai pe, to lawes cidahken badanndu man imam dengan kondisi fisik si tuhuna lenga bo malem. Tapi apa yang dilakukan 10 kalak si gadamen ndai? Alu iman si mbelin, alu rasa percaya maka Dibata si mbereken kemalemen nandangi sakit penakitna, berkat ia ndahi imam e. Berarti butuh kiniteken si luar biasa bage ia kekelengen Tuhan. La banci setengah-setengah bas si e. Adi sinen si inget kerna cerita Yunus tupung iutus Dibata ku Niniwe, kiam ia ku Tarsis, erkiteken dia merasa ada banyak hal yang diragukan arah kai si iutus Jesus e, me bage kin. Tentu bas kegeluhenta pe megati terjadi si bagenda rupa ban kami contohna. Bas kita ngalami melala kiniseran, ntah pe lit paksa-paksa kote kinitekenta, ntah pe kote daging kulata, irim-rim sada pinakit kita. E maka mindo penampat me enda kita man Tuhan, ertoto kita, me bage? Ertoto kita. Bas kita ertoto e, la pedah lebe gedang. La pedah lebe gedang, la pedah lebe seh amin. Pas pertama saja sibelasken pe, "O Tuhan," ninta. La pedah lebe seh, "O Tuhan." Tu ninta denga pe, mis kita sangsi, "Ah, masa ertoto ngenca malem pinakitku e? Masa terjeng ertoto ngenca dung persoalenku e? Sementara suari berngi aku ngukurisa, gelap jumpa gelap, la erkedungen persoalen e. Engkai maka adi ertoto banci dung?" Ih, gampang kal ka ateta. Ertina, bas kita ertoto niat dari awal kin pe enggo dem alu keragu-raguan. Sangsi kita, bagem kira-kira. Kita tidak percaya bahwa bagem belinna kekuatan doa e, em belinna kiniteken e. La pedah lebe situriken ning kami ndai kai si jadi perbebenta. Enca enggo ndekah kita ndalani kegeluhen enda, enggo berusaha kita ndungi persoalenta, mungkin lit si sakit, sakit sehat, sakit sehat, seh maka enggo lanai eteh dalan keluar ertoto man Tuhan, mis turah bas ukurta. Bagi ning kami ndai, "O Tuhan," ninta denga pe, mis kita ragu. Masa hanya dengan berdoa sembuh? Masa hanya dengan ertoto saja dung persoalen si sebulan lebih kuukuri tiap berngi e? Iya kan? Sementara ndai 10 kalak si gadamen ndai, to lawesken jumpai imam nina, bisa berkat. Dengan kondisi fisik yang masih sakit, gadamen denga, kusta denga ia, berkat kam nina, mis ia berkat. Lang adi kita ndai memang mungkin banci saja, to berkat ningen me, iyo, gua me keri e, adi bagenda denga aku, ih, lenga ka aku sehat. Kan itu yang sering terjadi, me bage? Hidupta penuh dengan keragu-raguan. Mbiar denga kita. Bas pengakun nge ngatakenca kita kalak Kristen nge. Erkiniteken nge kita. Tapi bas pendalankenta megati la bage arah kai si enggo siakuken. E kap ning kami ndai maka arah pelajaren man banta si pemena ndai, arah si enggo sialoken e. Arah si enggo sialoken e, teridah ndai jenda, maka arah 10 kalak si gadamen ndai, sada ngenca si mulih. Sada ngenca si mulih. Sada ngenca si mulih ndahi Jesus, janah ipujina Dibata alu sora si megang nina. Coba siinget pengalamen-pengalamenta. Coba siinget uga Dibata erdahin mereken penampat man banta. Apakah sama seperti kalak Samaria ndai? Atau seri bagi siwah kalak Jahudi ndai? Sanga perlu e megang soranta me bage. Ertoto e lanai kurang. Ertoto e lanai bo kurang, mindo penampat e lanai bo kurang. Adi si ndai arah awal ngotor ning kami ndai maka megang sorana ngelebuh, me bage, alu megang, alu sora si megang. Kenca enggo sehat, enggo malem penakitna, sekalak nari ngenca si mulih. Tapi si sekalak ndai, alu megang sora ka ia, ipujina Dibata nina. Coba kita sinen ku pudi, uga kita ngenanami penampat si ibereken Dibata man banta. Seri nge mbarenda buena pertotonta sanga kita perlu, ras kenca sialoken penampat e. Seri nge buena. Alu keri sanga perlu e, banci sada wari empat kali, lima kali, enem kali. Enca enggo aloken, dua kali pe puji Tuhan. Ence, bas la aloken e, nembeh ateta, "Yah, Dibata enda la bujur," ninta. Piga kali enggo kutotoken enda, la bere-bere Dibata, la dengkehken Dibata pertotonku. Bicara kita kak ndu sekali jadi Dibata e. Perlu aku na teman e. Perlu aku. Arah penuriken e, lanai terturiken gua kicatna e. Kita nari nge ngenca banci nampatisa, bagem kira-kira, reh ia ku rumah. Bagenda kak kondisi anak sangana sakit, keri sen, beras pe lanai tertukur. Enggo ku ja pe pinjam kami, la lit si banci merekenca. Kam nari ngenca banci nampatisa e, nina. Gua ninta. Bicara sitik pe ndai bas kita, bage pecah duaken, me bage kin? Bagi duaken, enda nca tersampati kami ninta. Ngandung ia ras anakna e reh. Enca enggo lit senna ndai. Adi la bande megegehku ncari e, lo tuhu nina. Gua akapndu ya. La pedah lebe ngataken bujur man bandu, si mekelekna, cakapkenna ka kam pudi-pudi wari enda. Iya kan? Coba bayangkenndu posisi Jesus paksa si e. Lalap eng si terjadi man banta wari enda, seh maka tempa kita dikecewaken oleh kerina pertotonta. Bere Dibata sada, reh perbeben si deban, si pindo ka, la bage pengaloi Dibata. Atau mungkin bagena ndai, enca berehna si sada ndai, lanai si inget ngataken bujur. Lanai megang soranta bagi kita tupung mindo penampat e ndai. Bas kita enggo lanai sieteh tumburen e bagi kata kami ndai, 10 kali pe ngasup kita ertoto sada wari. Enca enggo aloken, la ban mama iting e ndai, lo banci bage ninta. Bicara kam Jesus e. Cubaken dage, me bage nindu, me kin? Cubaken dage. Sekali nari perlu, me kam berena ngatakenca. Adi la ban mama iting e, la min nde banci bagenda nindu. Cubaken nina Jesus. Atau jangan-jangan eng si terjadi. Arah si kata enda ndai menarik kal akap kami kekelengen Tuhan. Adi kalak Samaria enda menurut pandangen kalak Jahudi situhuna, teruhen ia asangken kalak Samaria enda. Dia ada di bawah posisi bagem kira-kira. Bahkan piga-piga kali jenda, kalak Jahudi memandang kalak Samaria enda mirip sebagai asuh-asuhen, ngatakenca beda kin levelna, oke. Beda kin levelna. Tapi ternyata siidah ras si e sesuatu yang rendah di mata orang lain, bagem kepe mbelinna kinitekenna erdibata. Bagem mbelinna kinitekenna erdibata. Siwah kalak si Jahudi ndai, luar biasa nge min. Bicara sungkun kerna Pustaka Si Badia enda mbages tehna dari halaman 1 sampai halaman terakhir. Tapi ternyata bas pendalankenna la kap bage. Enca enggo alokenna kai ndai si jadi sura-surana, lupa ia ngataken bujur man Dibata. Enca enggo alokenna penampat si bereken Dibata e, lupa ia arah ise kin si mereken penampat e man bana. Coba kari si flashback si pengalamenta. Apakah kita sama seperti ketika kita butuh sama Tuhan, setelah kita menerima apa yang Tuhan berikan, atau sebaliknya? Gegehen kita mindo asangken kita mere. Adi budaya kalak Karo, nini bulangta mbarenda ngajarkenca, ndinta nina me bage. Kalak Karo labo kak enta lebe maka ndi. Ndi nge lebe maka enta. Iya kan? Memberi dulu baru menerima. Kita enda enggo bere Dibata. Uga responta. Enggo ibereken Dibata penampat man banta. Adi beligai kak ndu seh kita kami gundari 30 tahun. Man bandu kam kerina kekelengen kami yang mungkin sudah lebih dari 30 tahun. Piga ribu kali enggo bere Dibata penampat man bandu. Berapa ribu kali? La berapa ratus, berapa ribu kali? Seri nge tupung kita mindo ras kita ngataken bujur. E maka sipeduaken, si jadi pelajaren man banta, adi sioge ndai ayat 19, jenari nina Jesus man bana, "Kekeken to mulihken, kinitekenndu enggo erbahanca kam malem." Arah kata enda, kekelengen Tuhan, ate kami ngatakenca maka ku lebe wari enda, kita ndai ngerana apa yang sudah kita terima. E maka sipeduaken ku lebe wari enda labo denga keri keleng ate Tuhan. Labo denga keri keleng ate Tuhan, labo la idengkehkenNa pertotonta. Bas kita mindo penampat e, bas kai lanai kerinta e, yang terpenting bagi Tuhan bagaimana kesiapan imanta. Uga kesiapan imanta, uga kita tek, maka pertotonta e pasti begiken dingen dengkehken Tuhan. Ula bagi kata kami ndai, lenga kin pe benaken, mon-mon sanga lipat tangan e denga pe, ia lo tuhu. Enggo piga kalak si kujumpai, la lit solusina, masa alu ertoto nca dung persoalen, adi teh bagena ertoto saja kak dahin. Lasam kerina pertoton e, la kenca kam 4 jam ertoto. La kenca kita 10 jam ertoto, kalau di awal pun kita dengan keragu-raguan, lasam kerina e. Ya, lasam. Sinan si 10 kalak si gadamen ndai, to, dahi imam nina, cek, mis berkat, selesai persoalan. Soal uga kari gua, bagem kira-kira, nina 10 kalak si gadamen ndai. Dan ternyata bas perdalinen malem. Bas perdalinen ia malem. Ya, maka perlu kesiapan iman, perlu rasa percaya, maka pertotonku e pasti begiken Dibata. Pasti begiken Dibata, tambah si e, bagaimana responta? Kenca sialoken penampat e, kenca ibereken Dibata serpang pulah e, apakah sama ketika kita pertama bertemu ntah pe menghadap man Dibata? Atau justru sebaliknya? Megang denga nge soranta. Mambuh denga nge iluh e. Mun-mun kam bagenda ya, ban lanai kerinta, gua pe lanai terban. Seh-seh ndabuh iluh e. Rere ka, sirup ka. Bas kita ngataken bujur e, sekali pe enggo bias siakap. Enggo jago e teta, ya kan? Inget pe sadar bage dengang e. Inget pe sadar bage dengang. Bicara kita Jesus e, bicara kita Dibata e, gua nge kapndu e. Reh teman e, ie lanai tanggung. Tempa kita nari nca Mesias e. Dung si sampati tandaina pe ita lanai. Sekali nari ngget denga nge kam nampatisa. Iya kan? Gua pe rukur nge me. Ia pe la rukur, e maka aku la si rukur ninta. Tapi ning kami mulai wari enda pe, ku lebe wari enda, Dibata e tetap nggit nampati kita. Penampat e lenga bor keri-kerin, keleng ate e lit lalap bas ia. Lit lalap bas ia. Hanya saja atena ngenehen, uga bas kita mindo penampat e, uga megangna soranta e, uga rusurna kita ercakap-cakap ras ia arah pertotonta e, bage ka min kari pendungina nca sialoken penampat si rehna bas ia nari. Tuhan si masu-masu kata enda, amin, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, sada bagin kerna katandu enggo ialoken kami, erlajar kami, i bas kami erlebuh mindo penampat man bandu. Bagi uga sorana kami megang mindo man bandu, bage ka min kari gangna sora kami i bas ngataken bujur man Tuhan. Gelah alu bage Bapa, tek kami, keleng ate Tuhan si tetap la erngadi-ngadi banci jadi sikerajangen kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Mindo pe kami Tuhan, gegeh kengasupen si tetap ipelimbaruindu, mpengasup kami anakndu guna ndalanken katandu turah dingen erbuah ku bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ipakeken kami katandu i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen Tuhan alu mehamat asa bancina, mari radu ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari ikuburken. Nusur ku bas doni kematen, telu wariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat enggo banci kam kundul. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ibuat erpalasken Heber 13 ayat 5b nina, "Ermengkahlah atendu asa si lit i bas kam. Sabap nina Dibata, 'Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi.'" Tupung si endesken persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 343, ibabai pemusik ras song leaderta. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep Mari sipebulat ukurta, bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafatta. Ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Tuhan, i bas kerina penemanindu kegeluhen kami i bas sada minggu si lepas enda. Tek kami kerina si jadi ku tengah-tengah kegeluhen kami, la terlepas alah mata Tuhan, subuk keriahen ukur, bage pe perbeben si harus ibentasi kami. Segelah pe Tuhan tetap si pengasup kami guna ndalani kegeluhen kami bagi si ngena atendu saja. Bage pe Bapa, katandu si enggo ialoken kami, jadi palas i bas kami ndalani kegeluhen kami. Tambah riah ukur kami pe Tuhan, enggo ipepulung kami sada bagin persembahen pengataken bujur kami man bandu. Si enda pe iendesken kami ku bas tan Tuhan, Kam si masu-masu persembahen enda, gelah banci ipakeken guna kerina perdalin pelayanen tengah-tengah gereja Tuhan. Terlebih-lebih persembahen enda banci ipakeken guna kemuliaan gelar Tuhan saja pe. Bage pe si tading i bas kami Tuhan, ajari kami makekenca bagi si ngena atendu, janah tek kami Tuhan si nambahkenca erlipat ganda jadi ku tengah-tengah kegeluhen kami. Ertoto pe kami Tuhan, nandangi kerina perpulungen Tuhan i tengah-tengah perminggun Dalan Jahe runggun Kuta Rakyat enda. Tuhan si masu-masu kerina kekelengen Tuhan, pribadi lepas pribadi, jabu lepas jabu. Si mereken kiniteken si paguh, kesehaten, kejuah-juahen, rikut kemalemen ate, bage pe kiniersadan arih tengah-tengah jabuna. Nandangi kerina usaha, pendahin, rencana, buatenna lit, Tuhan si ikut campur tangan, sangap kerina ncari perpulungenndu, simpar rejeki si reh bas Tuhan nari jadi sikerajangen kami kerina pe Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina kekelengen Tuhan si paksa enda mungkin lit sakit penakit i bas daging kulana. Mindo kami Bapa, dudurken tanNdu si melias guna menjamah daging kula kekelengen kami enda. Gelah alu bage pe, arah kerina upaya pengobaten tambar si panna pe, mereken pemulihen kesehaten nandangi kerina kekelengen kami. Ertoto pe kami Tuhan, nandangi kerina serayanNdu i tengah-tengah perminggun Dalan Jahe enda. Bage pe BP perminggun, rikut ras pengurus PJJ, Tuhan si masu-masusa. Tuhan tetap si mereken gegeh kengasupen guna melayani tengah-tengah gereja Tuhan. Bage pe Tuhan si mereken keriahen ukur, gelahna tetap rengasupna ia ndahiken si ngena ateNdu i bas ia ngelakoken pelayanan tengah-tengah gerejaNdu. Ertoto pe kami nandangi kerina kepemimpinen tengah-tengah gereja kami, mulai moderamen kami nari, bage pe klasis, bage pe ras kerina runggun Tuhan si masu-masusa, segelahna sehat mejuah-juah, ngasup ndalanken dahin ngelai Tuhan, rikutken kepentaren si enggo iberekenNdu man kerina pemimpin kami pe. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kerina anak-anakNdu si ikut muat bagin i bas pelayanan kebaktin i bas minggu si sendah enda. Si enda pe Kam si ersi mulih ku tengah-tengah kegeluhenna, Kam si mereken kesehaten kejuah-juahen, segelah ku lebe wari enda pe reh ngasupna ia ndahiken si ngena ate Tuhan, terlebih-lebih ngelai Kam i tengah-tengah peken anggurNdu. Sada minggu ku lebe enda Bapa, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tan keleng ate Tuhan. Jadi kuasaNdu, jadi keleng ate Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami, gelah alu bage reh ngasupna kami natap kiniulin Tuhan jadi ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda toto sembah pengarapen rikut ras pengataken bujur kami man bandu. Iendesken kami alu dem kiniteken erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata ngaloi anak-anakNa si erlebuh man baNa janah isampatiNa pe. Erpadan aku, Tuhan, man bandu ngenca aku erlebuh. Kam me pendalanku. Mari siperteguhi perpadanenta, alu ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 342, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken ibabai pemusik ras song leaderta. Mari radu ras kita belasken pertoton si niajari Tuhanta Jesus Kristus man banta kerina, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami bas idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, berkatlah kam. Jadilah saksi si ncidahken maka enggo ibegiken Tuhan sorandu erlebuh man baNa. Guna jadi pergegeh man bandu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata engkawali kam gelah ola celus, si mabai kam ngadap ku adep-adepenNa si mulia, alu dem keriahen ras la erpandangen. Dibata si ngkelini kam arah Jesus Kristus Tuhanta, si akuilah kemulianNa, kedolatenNa, kuasaNa ras pemerentahenNa nai-nai nari, genduari seh rasa lalap. Amin. Dungna kebaktinta enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ernauli-nauli Tuhan, ikataken kami bujur man baNdu, sebab pengarak-arakNdu, kebaktin kami pemenana bage pe pendungina enggo banci erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, enggo ibegiken kami kerna kebenaran kataNdu. AjariNdu kami, pasu-pasuNdu kami Tuhan, maka banci Tuhan kataNdu enda banci ipakeken kami i bas kami dalani kegeluhen kami, lako nambahi kiniteken kami man baNdu Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kerina anak-anakNdu si enggo ngelai Kam i bas wari sendah Bapa, Kam si masu-masu kami Tuhan, bereken tetap kesehatan ras kejuah-juahen, bage pe Tuhan bereken rejeki man kami, maka kami pe tetap meriah ukur kami lako ngelai i tengah-tengah pekan anggur Tuhan. Terlebih-lebih Tuhan serayanNdu pertua kami si jadi liturgis, bage pe Tuhan pendeta kami si enggo nehken kataNdu man kami Bapa. Tuhanlah si ersemuli kempak ia Bapa, pasu-pasuNdu kegeluhenna Bapa, pasu-pasuNdu kesehatenna, bage pe Tuhan Nora, bage pe anak-anak, Kam si masu-masusa, maka tetap mendukung pelayanan pertua kami, bage pe pendeta kami Bapa. Bujur Bapa, sirang mulih pe ka kami i rumah pertotonNdu enda Bapa, Kam si naruhken kami ku rumah kami sekalak-sekalak, jumpa ras keluarga dem mejuah-juah. Bage pe Tuhan, i babo si pemindon kami, sasapken dosa kesalahen kami, maka kami metunggung ngaloken pasu-pasuNdu. Iendesken kami Tuhan pertoton kami bas tanNdu, reh kami erkelengken AnakNdu Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.